jwale le ntate Molefi lebitso la hae a tlwaelehileng ka lona ke Mantswaki. Molefi Tjemolane maobane tse ke bua le ntate Lehlanya e leng Sarele Sello hona jwale re bua le ntate Molefi Tjemolane. Ntate Tjemolane bophelo bo ya jwang ntate? Ya ka re ntate Tsereya ntate Tjemolane re hlokometse jwale o tumme haholo ka lebitso le bitswang Mantswaki e re go bitsa ka nna Mantswaki lena re hlokometse ntate hore o ntso batlwa ke sepolesa sa Lesotho ntate o latela diqoso tseo ba reng ba o batla ka tsona le ho qosa ka tsona na o e hlokometse taba eo ntate Mantswaki? Ntate tabena ke hlokometse ha ele letsatsi la maobane ke hlokometse e ya terata haholo hona letsatsi la maobane ka hlokomela tabena ka lo ka ema le ho makala ha po hona jwale ebe sepolesa sa Lesotho sa mpatla ka mabaka a feng mare ka bona ka ga ba beile mono ho e ka re ke ditshoso marangrang jwale hai ka utlwele taba e makaditseng haholo la dingwe ho bona ebe seponesa se ne se shebile jwang taba ya mofuta oo. Re thuse mona o utlwisisa qoso o qoswang ka yona? Ha ke utlwisisi ho hangata ke na le ba ka ke nahana hobane ke nahana hore mono marangrang ha ya ba ho bua ka taba ya marangrang la ha o ke tshositse beng ka mofu ha hona mo ke tshositse beng ka mofu taba e ke buile mo le taba ya hore fela Basotho ba bo rona ba hlokomela hore ha re ratane hoba Basotho ba bo rona ba dula ba shwala ka dile letsatsi mme ha o go bo tswela ratale ne ke le bona le ntse ka nako e mme ke ile ka ba le tlhaiso e jwalo fela ho e le hore khantile le utlwa bohloko ha o shile ba jwang ha le utlwe bohloko ha o shile ba jwang hoba batho ba dula ba shwa e le hore taba ena ya go ruta hore ha re ntho e nngwe re le Basotho batho ba bangata ba bona ba se ba shwele mona ke mmuso ona o e leng go hlekeletsa batho ka tselena o ba batho ba bolaela ntse se siyo se ba senang tsona le diketseletso hape so ha ke itlisa mo ke a tseba hore ke tlisa lefuno ka po holofaleng ka nnete ha ba ipatlele ke mosebetsi wa bona ntate Mmele nke ke nka tsamela mmuso wa Lesotho ka tsela e se ka preseng mmuso wa bona o bontshitse hore o sebetsa ditaba ka tshekeletsana ka tsela e matlafong e le ka mantswe a mang o re ho na le kgethollo e kgethehileng dipakeng tsa lona le lehlakore le leng leo le nang le lona le ntse le etsa mosebetsi o tshwanang ho na le kgethollo mmuso o le sheba ka ihlo le sa tshwaneng mmuso o sheba ka ihlo le sa tshwaneng ka temo ya mohlala thola wa etswa CD mona batho ho bupua khotso ho fitlile ho nkwa dinyana tse pekinyana tse tharo mo taba e leng teng mo tlamehang go kopanya tšhaba se se lwantshana ha eba ke nnete ba ya batla khotso pakeng tsa bona nkabe ba re bitsitse kaofela ho gona magotlana kaofela ba ba re beha fatshe mme ba thatafatsa molao ka tsela ba ka kgonang ka ona hore re tlohele ditaba tsena tsa dipolaya empa ba ka ba etsa jwalo ba fitlhe ba kgetha ba kgethang ba ba emella ba ba beha mane jwale e be nyaneng ka tsela eo ba re qabane hobane o tlo ipotsa hore na ba re tshweng mo tung ba hloka khotso ba sa kgethwang bona ba e hloke khotso ene re ntse a matla o se la teng ba ya bona ba khotla la terene ya go tsimokatsa re ya tsametse netebo e mengata ya sesole le seponesa ka gana ha re Lesotho re hloka khotso re batla khotso ke dipaki ba ka re pakela jone ke buang ena re ba tsametse nako e telele re hloka khotso ka gana ha Lesotho empa bona khotso e ne re hloka na re jekela jwang tsa tsena se re hlaya re le batho be leng re tlameha re batle ka ntwa tsa marangrang tse leng hore batho ba bang ha ba di etsa ba etsa dilo kgolo ba bua tse kgolo marangrang mo mara ha o sobele ka letsatsi re bonang ba manne bue jwalo batho ba ba e hlakile hore kgethollo e teng ka dingwe mabedi re ntse re buisana le eo a tummeng ka lebitso la Mantswaki e leng monghadi Molefi Tjemolane hai bitso le thata fane ne thatene Tjemolane ke ene tse re buisana le yena hona jwale o bontsha maikutlo a bona hore na ha ba sheba tabena ya ho batlwa ke sepolesa sa Lesotho
ka ditshoso tse hothweng ba di entse na e sekame ha kae ebile na le kgethollo e kae malebana le bona hobane ke mekgatlo e ka nna ba e mengata haholo la tapotoloki ba ona empa ba re ho bonahala leihlo la mmuso o shebile mokgatlo o le mong fela ntate e re tle re phethele le wena re tle re utlwa hore na hlakore la sepolesa ha re le batla na le tla toloka tabena ka mokgwa mofuta o feng kapa ka tsela e jwang hobane le se le hlahise maikutlo ana hore ho bonahala ho na le tshekamelo e sekametseng hlakoreng le le leng eo e sa tobeng mahlakore a mabedi ho a beha tafoleng ka bobedi le jwalo ntate mehe ka nnete se batla hlakore la sepolesa ka nnete yona hore se bile ba etsa hore re jantse hore ha ba re tshwarela letho mme ka tsela e ke hlokometseng ka ena ka ga makgotlana kaofela lekgotla lena la eso hai le atametse sepolesa ka tsela e ka nako e telele haholo le hloka kgotso ntate mehe ne ke sa nahana hore ka matsatsi lena gona ke na re sa kena ka gana Lesotho ka ba papadi ka mabaka e leng hore ha ra utlwisise ha ra tsebe ha ba hloke hore ha ba batle re atamela ha ba taba le diteng tse di fatshe ba re bontshe bohlaswa ba rona mme ba re kgalemele ba ka tiisa molao ka tsela yohle ba ka kgonang ka yona mara ha ba etse jwalo ha ba tloha fela ba re hlekefetsa ba re bolaya mme jwale ka nnete a ko le batle lehlakore la sepolesa re tle re utlwe lehlakore la bona na bona ba reng ba e sheba jwang hoba ka nnete tsela eo Basotho ba kgannang ka yona hana jwale tjena ntatemeng ka nnete re tetse malapa re tetse bana ba rona Lesotho ka lebaka la tlhekefetso e re hlekefetswang ke mmuso le dipolao tsena tse ba re bolayang ditshoso tsohle kaofela batho ke diphala ka lebaka la mmuso ka hona jwale e le hore ntate hore le o kgethile mmuso o kgethile mmuso ona ke ka e bua marangrang eno ha ona mo ke ba toba beng ka mofu kapo ka toba mmuso hore ha e utlwisisi ya ntate jwale maikutlo a hao ke a feng ntate o tla iponahatsa ka pela sepolesa sa Lesotho kapo o hopola ho etsa jwang nna ka nnete ntho e ka e buang ka nnete mmuso wa bo rona re a thaba go atamela goba ha o re atamela ha o re atamele ka tsela e nepahetseng o re atamela ka tsela e gofo haholo mmuso wa bo rona wa Lesotho le ha e le hore mpe ke tseba hore ha ke na molato empa ho atamela pela mmuso wa bo rona wa Lesotho ho thata ho rona ntate mehe hobane ha o re atamele hantle go rona self jwale ntate mehe ke keng ka iponahatsa ka hara naha ya Lesotho ke re ke isa seponeseng ebe ke a tia ka hlapa nka se etse hobane ke tla shwa kapo ke le male e ke e tsebang so ho na le ntho e mmakatsang ntate mehe marangrang mo hal ke mekgatlo e mengata mafuta a mangata hampe o tlo fumana ka nako mobile ho entswe pila ho ntso ho kwakuwa ona matona kapa bona ba mmuso empa ke a makala hore na ka puo ya marangrang mo fight ya lekgotla le la heso le one ka bona ke hlaketsa le empa ha o ka wa sheba batho bana ba mekgatlong ba waka matona ba ntsha bo dipina ba bua le marangrang mona ka tlhapa tse mpe haholo empa ba le ka ipotsana ho rona ke eng ke phoso eo kae mo ya marangrang mo ha hona mo go tebile mmuso teng ka marangrang ka tsela e leng bona ba batla ka yona ya ntate ke mametse man jwale ho tlo etsahala jwang pheletsong ya ditaba ha e se le mo sepolesa se phatlaladitse hore se le batla wena le sarele sello hohle mo le leng hona teng ho tlo etsahala jwang le bona ka ho tlo etsahala jwang qetellong ya ditaba ka ne nna mehe nna ne re ba ke mosebetsi wa bona wa batla dithusi tsa molao ha ba re dithusi tsa molao ha ba re batle hobane ntho e ke leng sure ka yona hore ka nnete ka gana Lesotho go latela tsela eo mmuso o tshwereng ka yona o ka tla mo dula gona jwale tjena ntate mehe e le rona ba yang ka melwana rona ba lo kgetha moo tsatsi le se re pheta jwale ka diphoofolo tsa tse hlaha ka lebaka la mmuso wa bo rona o ha bole ke o taba ho lokile ntate re tla gutlela ho lona hape ka mora nako e itseng mohlomong bekeng ena e tla bana ke mafelo a beke re tla se re fumane hlako la sepolesa se re le tsebisa gona sepolesa tsona ntlhakemo ya sona ke efe ke a le bona teng mo ele Basotho bohle ka la lenta